Hey guys, welcome back to my channel and welcome back to a new vlog, guys. Today it's a Monday and I'm opening up a new vlog for a new week. If you're new here, my name is Sakya. Welcome to my returning service. Welcome back my dolls, welcome back my day ones. Niyayazi uba ndiyanithanda and ndiyabulela for always supporting me. Ndiyabulela kakhulu bantase. If subscribe, please do the right thing. Please subscribe to my channel to become part of the family. Kumnandi apha kweli khaya. So yeah guys, ndivula le vlog ke. Today siya kind of walk. Siya funa ananobukhona na u-unique checker store. Sifuna sizoyokhangelela utayi to izinto ezokwazi uzinxiba xa edlala igame ezihlelele nje apha endlini engazuya ndawo, i-tracksuit pants nomntla wayo. So sizoya khona ngoku. I think ndizohamba nani guys. I-weather imbi outside. I think ngathi kuzonetha. So ndizonxiba ijezi. Ndizonxiba ijezi if andikhange ndikhulule yonke loo nto nditshintshe because kuyabanda sana. Ndiyayazi uzawuthi uzogodola wena. Into ezinxibileyo uzogodola. So apha xa ndinxibe le lokhwe andikwazi nonxiba amagusha ndinxibe like into eshushu. Ingase ke unxibe le lokhwe ubuzimisele ube late uchophise. So yeah guys, ndiyabulela guys for i-support yenu. Ndibulele nakuzanono. Isithando sam, ndibulela kuzanono isithando sam. Ndiyabona ii-besties zakhe khona nalapha kum, zisuke phaa zaza ngapha kum. So ke ndiyacela guys nani nihambe niyosapota uZanokhanyo, uMrs Ngwane. Ndizawubeka apha igama le-channel yakhe. Please guys, go and visit to her channel. Kusweet ilwang, sweet at usisi ndimthanda down. So yeah guys, ndiyabulela kakhulu bantase. Andanoma ndinibonise na uTD okanye besenibonile pha. I think besenibonile or ndizanibonisa bantase. Ndizanibonisa ugqiba kwam apha. Ndisela le collagen ke ndandiyifumene kwaClicks. I-good for i-skin, ii-nails neenwele. Ndiyabona iinwele zam akuvumi. So ndiyabona ingathi ziyakhula noko because bendiqale phaa bendiqale uyisela ngoJuni and then ndiyabona ziyakhula especially apha efront because bendikade ndinenje bhabha. So ziyazama ukunyuka zibe healthy. So yeah guys, bye-bye. Here is my OOTD. I'm wearing this dress from the Rehoboth. Ndanxiba nezi zihlangu kwisana ndandizithenge kwa-Range. Kudala zikhona. Ndandizithenge kwa-Range. So yeah guys, and enye into ebendifuna unibonisa yona, niyakhumbula mos ngoku ngoku besise-Hermanus, utawa wandithengela ijini netop. So mandinibonise. I think ndizonxiba zona sana. I think ndizotshintsha ndinxibe zona bantase. Come and nezi guys esizithenge kwa-Woolworths. Umta wathi asikwazi ubuya singathenganga nto. Masibuye sikhomba into eHermanus, wandithengela le jean. The skinny jean. I got it it was 500 rand. Say 500 rands. Iwesiba ndandizimisele ke kuye. Kukanti athi mandikhethe ijini. Ndithi hayi ndikhangela ezi jini zinemilenze evulekileyo wethu. Andifuni into izondizoba ntoni. Wathi thatha le jini intle. Ndathi say less myeni wam. Ndayithatha. Ndiyayithanda ke sana. Ndiyayithanda. I think ndizonxiba yona sana ngoku. Ndizawutshintsha because kuyabanda. Ndathenga nale ndiyazi kuthiwa yintoni. Andazi uba yintoni wethu but itop.
Ndizothi yitop unaleni okanye yijezi, iskipa jezi. I don't know sana but loo nto iyiyo. Nantsi ishushu ineziphu. Not mna ke sana ndandifuna uthatha u-medium kodwa thatha u-small. Itop ndiyifumene nge-410, 410 from 699 from i-700. Ndayifumana cheap. I think ndizonxiba yona ndewutake sana for uba andifote for i-thumbnail and then nditshintshe. Ndizawutshintsha sana because kuyabanda. Kuyabanda bantasim. Phofu ndandibona xa senditshintshile sihamba. Nanku ta. Ndibhaqile. Khandifote. Opho. Cela ndifote ta. Yiza. Phandle. Ngizotshintsha kuyabanda. Nantsi into endiyifuna ebhebhetshi.
Yabo? Asendinekhishi lam mntana. Yabo ziitayipi zoomandila ke ezetho zapho. Yeah, this is now. Yeah, this type now. Usmek yena. Type yam. Kaduro. Ziduru ezinje kunesmek. Lapho sizo. Ngoku. Chico. So it's 1.2. 4.5. Yebo. Ndona i-toast. Njengami. Right, the toast. $4,000. Hey boy, shushu kama. Eta? 2001. Isihamba hayi? Iyawutya. Yeah. Nasana akasendine into. Baby. Da. Asendine kitchen. Asisasenzi nasi isiciko. Sana.
I tell you. Hayi bendenza ngamabomu. Benza ngamabomu. Ta. Não leite. Eu não tenho. Chị vẫn lại lên tròn thì anh sẽ đến thì tha chết rồi thì tha chết. Xhosa. Sithi ke ahamba nokubuya late oko. Every day siyofunda. Are you happy that lendenza? Are you happy? Are you happy? Umbuyo lelo nasa. Umbuyo sanala. Umbuyo sanala. Let's go home. Must go again, but I'll say see you tomorrow.